Barikutongoza orutindo orwa Nyakisa, Zaituni Kabumba, n'orutindo orurikwingana kiromita 11 n'obucweka bubiri orurikugaita egomborora ya Nyabushenyi na Nyabihoko. Abatuura baasiima Chairman Mucunguzi okubaijuka akakora orutindo orutwire rumazire emyaka ikumi rucwekire ekizingamiza obuheereza n'entunguuka omu gomborora ezi zombi. Nangwa na paati y'ekicweka eki baraguza Nyabushenyi twaba tukiine emibazi. Hati netiwaaka egyo ekarugaho ahakuba naayambukira aha akurosingaga hariya atunga saviisi agaruka. Disiturikiti yoona tutuura nituteera omuranga nibatugambira ngu orutindo rukarema, orutindo nirwenda esente nyingi kwonka Ruhanga yebare kwiguraho noshusha esente zibonekire. Twasiima Ruhanga ahabw'ekintu ekyo. Sam naagira ngu okutongoza okukorwa enguuto n'okwenda kuhikiiriza manifesto ya Purezidenti ey'okwinegyeza enkora ya Parish Development Model okwiha abantu omu bworo, okwenda ngu bahitsye ebihingwa n'eby'obushuubuzi omu butare. Ku turiyo twatandikire kukora oruguuto, abataka aba ku baakushaba ngu naaniinyenda omparagatiro mpikize hariya aha kwangye, nabo bahe. Omurimo gw'okukora oruguuto oru n'orutindo niguza kumaraho empiiha zirikwingana miriyoni 110 okuruga ahari biriyoni emwe ez'omu nshaho ya Purezidenti Museveni ezi yaahaire za disiturikiti. Nooza kushanga nka hati omuri koota y'okubanza eihanga ryona bashohwize sente buri disiturikiti bagiha miriyoni.